Il est à 5. Au secours. Et quoi, tu peux remettre ton D6 s'il te plaît? Du coup. Ah bah j'ai partir là. Ah oui, tu voulais partir. Ben, j'allais PP, non mais j'ai PP donc. Hop là, 30 secondes, bien joué. Bah, il t'a niqué. Bah non. Allo. Wesh random. Putain, j'ai pas réussi. Quoi quand le rollback, la fois, tu me Non mais c'est bon, j'ai réglé avec Garci. Il y a tout qu'un rollback, on avait perdu toute la base, on nous a éliminé et tout. Non. Si. Bon bah il a pas tenu 30 secondes. Posting qui fait juste du tout droit. Merde, je croyais que c'était un allié. Mais lui il met que les pires perles. Hop la mort. Ah. Ça c'est fait. GG. Ouais, il est malade, hein. Regarde, il est encore là. Allez, venez. Ouh. Ouais, il est trop stylé ton AP. Allez, venez. FO, F-kick. Dresix, il joue plus. Non, Dresix, il est parti en vacances. TR. Il est pas reparti en vacances. Si, il l'a dit hier, il part à 8h. Bah, Bah, qui quoi, FD mode. FD mode Dresix, F-kick, Non. Dresix. Car. MSG Cardix, good. Tu peux MP Blue et lui dire je lui prends un K? MSG A Blue, va au spawn, Hydrum, je te prends un K token. Ah mais tu peux pas faire de trade quand t'es mute. moi. Je viens d'en faire un. Non, quand t'es mute. Ah ouais. Tu peux pas mettre la somme d'argent. J'avais déjà essayé. Au pire, envoie ton argent, je vais le faire à ta place, c'est bon, je vais pas te niquer. Je suis ennemi dans 30 secondes, même pas. Quelqu'un peut ainsi. Ok. GG, même Orifi, il a perdu.